Ngitsatse lelithuba kunivusela egameni leNkosi Jesu. Siyambonga uNkulunkulu lokhona. Sisenkonzweni siyawukhona. Praise the Lord. Kumbe singakachubeki nje ngingacela sitawuthandaza ndawuncwadi praise team. Sitawuvala emehlo sititfule kuNkulunkulu ngemthandazo. Babe wethu longcwele siyatinikela Nkosi kuwe nanamhla egameni likaJesu. Babe site kuwe uNkulunkulu wethu lomangalisako uthi umhlabeleli masilalela emazwi kaJesu sitawuhamba ekukhanyeni. Site kutowenta lokho Nkosi kutawulalela livi ukuze sibe nawo amandla ekuhamba ekukhanyeni. uNkulunkulu wethu longcwele sihlale sidute nawe ngoba livi lakho Nkosi liyasisondzeta kuwe. Selekelele Alpha Omega ngaye Jesu Kristu loyinkosi. Babe siyatinikela ebukhoneni bakho. Khuluma kithi, khulume kimi, ukhulume Nkosi nabo bonke bazalwane labahlanganyele kanye natsi Nkosi nanamhla emini yasekuseni. Sikuniketa ludumo lonke Babe ngaye Jesu Kristu loyinkosi. Siyakuthanda chubeka usikhulumisa egameni lakho Kristu. Amen. Hallelujah. Ngijule senkosi Othandweni lwakho Jesu yandisa Lo mhlabeleli lesithanda kumhlabelela uthi ngijulise Nkosi eluthandweni lwakho. Kungazi ukuthi siyadzinga nakunange emalanga esiphila kiwo kuhamba sisekujulisweni imihla ngemihla. Haleluya, siyambonga uNkulunkulu lokhona bazalwane. Angithathe lethuba nami ukuthi happy Mother's Day to the mothers. Hallelujah. Because we know ukuthi how important are our mothers. Praise God. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. They are so important etimpilweni tethu. Sikhona, it's because of them. So happy Mother's Day. Hallelujah. Ngilomhlabeleli lengimhlabelako ngimhlabela ngesizathu bazalwane. Hlabeleli lo uthinta umoya wami singijulise eluthandweni lwakho. Haleluya. Nkosi ngifundzise. Ngiyacela uhlakanipha lokuvela kuwe. Praise God. Ngitawubuka ke livi kafishane bathandekayo. Uchubeka nje kumbe nendzaba lesike sayibuka. Sabuka livi laNkulunkulu encwadzini yaMateyu. Matthew chapter number 4. Hallelujah. Matthew chapter number 4. Le ngoma lebesihlabelela iyayithinta kancane lenkulumo lengayikhuluma. Uthi lo mbhali wale ngoma, noma izilingo zivamile, kodwa wena Jesu ngumsiti wami. Haleluya. Tawungisita, tawungigcina. Uyachubeka ke akhulume aze afike ekhorasini. Ake sibuke ke sahluko saka 4. Sike sayithanisa kancane lendzaba yekulingwa, the temptation of Jesus. To me, sichubeka nesihloko lesike sasibuka emalangeni aphelile lesithi "Battling with Temptations", kulwa netilingo, battling with temptations. Ake simfundzele khona lapho Jesu waholelwa ngumoya waNkulunkulu ehlane kuze atawulingwa nguSathane. Asazilile ukudla emalanga langama-40 nebusuku bakhona, wase uyalamba. Umlingi wase uyefika kuye utsi, "Nawuyindvodzana yaNkulunkulu, tjela nangematshe agucuke abe tinkwa." Jesu waphendvula watsi, "Kubhaliwe futsi kutsi umuntu angeke aphile ngesinkwa sodvwa, kodwa uphila ngawo onkhe emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu." Wesuka lapho Sathane wamisa edolobheni lelingcwele, wamisa esicongweni selithempeli, wathi kuye, "Nawe indvodzana yaNkulunkulu, tijike phansi, ngobe kubhaliwe kutsi uyawuyaleta tingilosi takhe ngawe kutsi tikwetfwale ngetandla tato, ungete wakhutjwa nalitshe etinyaweni takho." Jesu watsi kuye, "Kubhaliwe futsi nekutsi ungaboyilinga iNkhosi uNkulunkulu wakho." Waphindza futsi Sathane wamtsatsa wamenyusela esicongweni sentsaba, wamkhombisa yonke imibuso nebucwebecwebe bayo. Watsi kuye, "Konke lokhu ngitakunika kona nawungamane uwe phasi nje ungikhothame." Jesu watsi kuye, "Suka Sathane, ngobe kubhaliwe kutsi ubokhonta iNkhosi uNkulunkulu wakho, umkhothamele yena yedwa." Wesuka Sathane wamshiya. Kwase kufika tingilosi titewusita Jesu. Amen. Siyabonga ke bazalwane uNkulunkulu. Asisiphindze sisibuke lesehloko lesi lesasithinta kumbe emalangeni ledlulile. Indzaba yekulwa netilimo. Sakuveta kokuthi inhloso yetilimo letifika etimphilweni tetfu ifikela kutsi itawusikhweshisa ebudlelwaneni noNkulunkulu. Ifikela ukuthi uSathane azame ukusilinga kuze sitawubona uNkulunkulu. Siyabala bazalwane. Sibukile ke tinto letiningi, sabuka indzaba ya-Adam and Eve, sabuka ukuthi siresista kanjani tilimo, sabuka ukuthi uma silingwa we have to aim for victory, kuyothi uma sisilingiwe sincobe. And saphindze sabuka kwekuthi tilingo tehlela bonke abantu. Haleluya. So ke namhla ngifuna siqhubeke bazalwane nalendzaba lesikhulume ngayo, indzaba yetilingo. Kude umuntu lophilayo emhlabeni, wena umncane noma umdzala, bonke abantu bayalingwa. Tingehluka tilingo ukuthi lona ulingwa ngalonje, lokuya alunge ngalonje, bathi. As long sisaphila emhlabeni, we are bound to be tempted. Wonke umuntu lokhona emhlabeni u-exposed kuma-temptations. Sibukile Jesu alingwa anguNkulunkulu ucobo lwakhe. Jesus was tempted, usho njalo lembhalo emaHebheru. Uthi walingwa ngayo yonke indlela, kodwa umehluko wakhe Jesu, he never sinned. Hallelujah. Because i-purpose yetilingo nyalo nje lokhu singakhoni kuhlangana kahle We are so vulnerable to temptations and to be overcome by them. Hallelujah. We are so vulnerable. So ke ngifuna sinake naku ke lokufishane singakathandazi. Ngokuthi sitha esikhathini esiningi bazalwane. Masawulinga abantu emakholwa. There are two spheres of temptations lasetshenziswa nguSathane when he wants to tempt Christians. Ufokhasa etintweni letimbili. Etintweni letimbili makatawulinga emaKristu. Number one is the desires of the world. Luthando lwelive. Hallelujah. Uma ufuna ukushaya emaKristu Sathane usebenzisa tinto letimbili letihlangene thina. Kwekucala usebenzisa the desire of the world, uthando lwalelive. Utawenta ukuthi le mpilo yalomKristu lo ibe so much absorbed in the things of the world. Iminako yaleli vele siphila kilo le. Ente kwekuthi bantu balangatelele ikakhulu material blessings. Kube ngibona loku primary etimpilweni tabo, material things. When the devil wants to tempt us. And the material blessings to be the central desire of a person. Kulesinye isikhathi akasho kude ethi ulwile wente yini, but nje lenhlitiyo uyisusa kancane la kuNkulunkulu ngeminako yelive, ngeminako yelive. Ayithathe lenhlitiyo ayintshontshe kuNkulunkulu ngenzaba yeminako yayo yelive. Niyakubona lokho bazalwane? Uma bengingakhumbula a parable of a sower. Kuthiwa lenye yahlanyelwa kuphi? Emanyeveni. Yakhula lenhlanyelo but ayithelanga indzaba yayiminyetelwe yini? Emanyeva. Yayiminyetelwe ngemanyeva. So the devil will use the desires of this world kusikhweshisa kuNkulunkulu. Haleluya. Yes, siphila ivele vele bazalwane. Usebenzisa lokho to make the believer kukhwesha kuNkulunkulu. The desires of the world. Labanye abakhweshise ngani ke? By honor, to make honor and recognition of the world an important goal. Sonke siyathanda kuba bakhulu, angithi kunjalo bazalwane? Siyathanda nathi kuba neligama. But the devil can use that because la kune-honor khona mase uwakhiwe ligama ngawe. What will creep in is what? Pride. Is pride. Niyakubona bazalwane? Yes. So he can use that in honor and recognition akwente kube yi-important goal kube ungathi uma ufika ebandleni uze uve buhlungu ukuthi mina kude nomnakile nomnakile Bantu mabangakakhulumi lokuhle kuwe uve ngazi ukuthi hayi awuhambi kahle kuba ungaze unyanye. The devil will use that ku distractor your soul. Siyabona bazalwane. To distract your soul. Material things. Hallelujah. I wonder why I'm saying this, but honor. We want to be somebody. Everyone wants to be somebody. But that thing, if it is not controlled, it can destroy you. Siyabala bazalwane. It can destroy you. Hallelujah. And number two, Nakusebenzisako is the desire of the flesh. Kule in this honor, Jesu uthi Sathane, hey, uma ngabe ungabe ungikhothama ngitakuniketa konke lokhu lokubonayo. Siyabamba I can give you all this. It was very tempting. Afuna Sathane kuniketa Jesu bekavele amnikatwa kukonke siyabamba. But he had to accomplish igoal yaNkulunkulu ngempilo yakhe emhlabeni. That is dying on the cross for us. And then after dying on the cross, he was going to get a name that was going to make him gama leliphezulu kwawo onke amagama. Siyevana bazalwane. Gama lelingetulu kwawo onke amagama. But the devil wanted Jesus to do things his way. Bekafuna Sathane kusebenzisa yakhe indlela ukuze anikeze Jesu igama. But Jesus, he had to rebuke the devil. Say bazalwane. Because honor at times can destroy us. Hallelujah. Number two, the desire of the flesh. Though through Christ's work on the cross, we are delivered from this result of sin and from the power of sin. Sebendawo la uJesu kuphi esiphambanweni bathandekayo. Ngekufa kwakho mafundza incwadi yabaseRoma sahluko saka 6 from verse number 6 kuya 14. Ngekufa kwaJesu Kristu esiphambanweni wasikhulula ekonweni kwethu. Ake sikunjalo bazalwane. Wasikhulula Jesu kuphi ekoneni kwethu. Nencwadi yamacala lebeyisimangalela uNkulunkulu wayibethela kuphi na esiphambanweni. Kuze thina nani siphilele uNkulunkulu ngalokuphelele noma ngabe Jesu akwenta lokho kwekokuthi asithathe incwadi yamacala ethu ayibethele esiphambanweni ente umsebenzi wokusikhulula esiphambanweni Jesu kodwa liqiniso lithi we still live in a physical body that is subject to natural appetites and desires. Hallelujah. Noma uJesu asikhulume esiphambanweni. Sisaphila kuphi na emtimbeni? Which we must master it. Hallelujah. Akusho ukuthi mase ukholiwe wena. Sekutoba i-highway. No. You live in this body, and this body has appetites. Lenawo le lemtimba yethu lesiphila kiyo, it has natural appetites and desires. Natural desires. And some of which, if not controlled, could make you to stray away from the perfect will of the Father. Kungakwenta kutsi ukhweshe kuNkulunkulu. The body has appetites, bazalwane. It has appetites. Young people, it has appetites, the body. It's natural. uNkulunkulu wakubeka kithi for a certain purpose. But the devil can use those appetites to destroy your life. Sebana bazalwane. Angeke sathane asebenzise ekukulingeni into lekhashana. No. And he knows very well ema-weaknesses ethu, ama-weak points ethu. He will use that. Tawustrike khona la kuvuleke khona. Ngiyakubona lokho bazalwane. Satan, he will use ema-desires of the flesh. Noma nje saselele lo msebenzi omkhulu kangaka, but we are still in the body. In the body. Lena konke tinkhanuko letikhona kuwo. But kubika thithi nenani sikuncoma. Haleluya. Kubika thithi sikuncoma. Uyaqhubeka lo mpostoli Paul. Uthi akusafanele ukuthi sinikele titho tethu esonweni tibe tikhali tekungalungi, kodwa tinikele nine mathupha kuNkulunkulu njengoba nini labavuswe ekufeni base bayaphila. Ngakho-ke titho tenu tinikele tibe tikhali tekulunga kuNkulunkulu. Sono akusafanele sibuse emtimbeni wenu, ngoba nisaphili ngaphasi kwemthetho, kodwa niphila ngaphasi kwemusa. Haleluya. Praise the Lord. Ake asiqhubeke nje bazalwane. Le sithi lama appetites, they are still there. Bantu abasha. But we should know where we stand now. And uNkulunkulu uyasiniketa amandla ekuthema the appetites ngamoya wakhe longcwele. Number 3. Then how can we be victorious over the schemes of the devil? Hallelujah. Sibonile uJesu uselele lesihle sibonelo ngakhuluma evikini eliphelile kwekokuthi he used the word wema evini. Hallelujah. Wathi livi laNkulunkulu kuthi uthini uNkulunkulu ngaye. Hallelujah. And to be victorious over the sin, schemes of the devil. Thina ke kithi namuhla ya Jesu impi it was very fierce, yayisabela makabhekene noSathane. But yethu ke namuhla ayifanani nenkosi Jesu. Thina what we need to do one, to be victorious over the devil, is to know that the battle has already been won. Siyabala bazalwane. Wanqoba uJesu, wanqoba uSathane. Wamthela ngehlazo ebaleni ngaso siphambano. The victory is already won. Because of his defeat in the cross, the devil's only strength is now found in the Christian ignorance. Uyathi Sathane wahlula esiphambanweni. But emandla akhe lapha ancike khona kusekungadini kwethu. Siyabala bazalwane. On the ignorance. Singathi ukuthi siphethe into lenemandla kangakanani. Umntwana lomncane angasiphatha sibhamu, ukhanza siphethe sibhamu, asiphethe umntwana adlala ngaso la endlini, kuqhamuke tigebengu tingakaphathi lutho, tifike tiyebe ekhatsi endlini, timemuke nalesibhamu because akati ukuthi how powerful the weapon is. Siyabala bazalwane, how powerful the weapon is. Sonke ngitsine la. Sathane latawenta makhona. Into latawusenta kwazuthi siyahluleka kancane. It's because we do not know what we have. Mawufundza incwadzi yaHosea chapter number 4 verse 6. The devil's only strength is found in our ignorance. Bantu bami bayabhubha ngenxa yami yekweswela lwati. Hallelujah. They perish because of ignorance. Knowledge is powerful. Know what Christ did for you on the cross. Know the power that is in his resurrection. And know who you are in the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Know who you are in the Lord Jesus Christ. Bazalwane. Lokhu lasilinga ngako uSathane. Lasilingela kuthi sikwene. It can never be compared with what Christ has in store for us. Hallelujah. We have gold, siphethe golide. Praise the Lord. So we need to know, bazalwane, the power of his resurrection. We need to know what Christ did for us on the cross. It was not only hanging on the cross, but he was purchasing redemption for us. He was purchasing victory for us. Sisibele amandla sinqobe uSathane. Hallelujah. Praise the Lord. uNkulunkulu wethu wethembekile. Asitati know who you are in Christ. Hallelujah. Asitati ukuthi sibobani kuKristu. Walk in step with the Spirit if you want to be victorious. Incwadi yabaseGalathiya sahluko sika-5 verse 16. BaseGalathiya 5 verse number 16. Uthi kodwa ngithi hambani ngamoya khona ningetufeza tinkhanuko tenyama. Hallelujah. If we want to be victorious, walk in step with the Spirit. Hambani ngamoya. Walk in obedience to his promptings day by day. Lalela kahle baza kunyeketa kwakhe etithantomweni kude intsamo kaNkulunkulu. If I want to be victorious, listen to what he says. Uma athi thula, just keep quiet. Because uNkulunkulu uNkulunkulu. Let us listen to him. Daily sisahambisana. Walk in obedience. Simlalele uNkulunkulu. Masimlalela utawusiniketa emandla. Sitawukhona ukubona nengoti lesinyenyelako. Walk in obedience with the Spirit. Hallelujah. Some people, they don't understand. We need to have an understanding. We'll see what is temptation. Because temptation, bazalwane, is not sin. Akusiso sono ukulinga. Akusiso sono. Sonke siyalinga. Jesu walingwa naye. Akusiso sono ukulinga. But lokusono is yielding to temptation. Kuthi ufike la khona sewenta noma wengane onesilingo uze wente nasi sento usathane lafuna usente. Lo mnye lobhalako uthi you can never stop birds from hovering over your head. But ungativimba tinyoni kutsi takhele tidleke enhloko yakho. Ngiyakubona lokho bazalwane. Lo lokuswila la. Asembekiswe na. Lokusila indlela. Emaboyi zangathi anganani. Lazula lapha phakathi kwethu. Angathi ngibita ngithini lo. But siyahamba letinga sitinako tengakanani. But if you take your computer uhlale phasi and bese uyakuba lokunye kungcolile akungcoliswe but kutakungcolisa ngesikhathi sewuhlala phasi uconnecta kiko siyabona khathi uhlala phasi uconnecta kiko. Akunenzaba nokwenza kwabo all over you, akunenzaba, but ngesikhathi uku-entertainer and then you sit down and look into that network or what ngathi kucala bane-effect empilweni yakho. Yielding to sin ngona lokusilingo. Haleluya. Silimo sona, bazalwane, akusiso sona, but lokukabi is when we yield to temptation. Praise God. When we yield to temptation. Uma ufundza Genesis chapter number 4 verse 6 and 7. Sibona indzaba yemajana amabili. Bantwana bekucala laba bakhona emhlabeni. Cain na Abel. And Moya oNgcwele uyakhuluma na Cain. Uthi ekhaya nabuso bakho kunyukubalele. Uma wona lokuhle phela Cain nawe utawuvuzwa. But if ungakwenzi, sitha siyakucathamela. Ngiyakalesela lokho, bazalwane. Yes, sitha siyakucathamela. Kukhuluma uNkulunkulu nalo Babel. Uthi ekugcineni, but you must master it. Because the devil will never stop ekusicathameleni, but see, we have been given the art to master the devil if we live under the promptings of the Spirit of God. Hallelujah. Sesiyamthandazweni, bazalwane. Number 4. Understand when you are tempted. Oh, lokhu ngifuna nikunote, bandla. Asikunotheni, bazalwane, noma usekhaya awukhona khona. I want you to understand this. When you are tempted, understand that there is always a way of escape provided by God. Hallelujah. When somebody is tempted, akamyekeli nje uNkulunkulu la esilingweni. He always makes sure there is a way of escape. Khona indlela yokubaleka, yokunqoba. Hallelujah. Khona indlela yokunqoba. Wo bayibona umfana labathi uJosefa ngalinye ilanga. Amfike lo mfana kaPotifa, wabona ukuthi ngiyitele indlela la, but indlela yokuthi ngiphume lenkinga ukuthi tinyawo ngethwala. There is always a way of escape. Whenever we are tempted, God makes sure ukuthi he provides a way of escape from the temptation. Mawufundza baseKorinte bekucala sahluko 10 verse number 13. Ukhuluma njalo umpostoli Paul. Hawu, ngiyithanda le ndzaba yakhe la. Verse 13. Uthi mawufundza sahluko 10 verse 13. Anikafikelwa kulingwa lokwehlukile kunekwalabanye abantu. Kepha uNkulunkulu wethembekile. Yena angeke avume nilingwe ngalokungetulu kwemandla enu. Ngesikhatsi sekulingwa utaninika emandla ekuma anentele nendlela yekuphepha. Siyabala bazalwane. There is always a way of escape when you are faced with temptations. Kulesinye isikhathi a way of escape utayiveta uNkulunkulu athi mawuthi uyayivula kumbe lelo kanyana le computer yakho ubone kuflasha into lethile athi no khatha vala la ungasayikhona beka thole njani mlaleli. Kulesinye isikhathi akutshele zakho sakusuka kulesiqumbi lesi khona lokungalungi beka thole njani ubalele ulalele. There is always a way of escape. James chapter 4 verse 7 sesiyathandaza. He details a way of escape. James yena uyibeka ngabesibaba. Uthi indlela yokubaleka ethilingweni ngenta njani? James chapter number 4. Uthi bakakhuluma James number 4 verse 7. Uyibeka kahle kuNkulunkulu the way of escape. Uthi indlela lenye yoku-escape ama temptation is to submit to God. Hallelujah. Uthathe letinto leti akubekile sathane lambi kwakho. And then you weigh. Uthi hayi yakho Nkosi indlela ikahle. Submit to God. Ithobeni phasi kwaNkulunkulu. Nime kuye. And then lakusho because if we submit to God and resist the devil and he shall flee. That's a way of escape. Kuma sithi sica kuNkulunkulu. Athi bakufaka njengoba uJesu akwenda athi Sathane uyamlinga athi no kubhaliwe kubhaliwe ukhona inkosi uNkulunkulu yakho wena yedwa. Ekubhaliwe umuntu ngeke aphile ngesimo sothando. Kubhaliwe ungakuyilinga inkosi uNkulunkulu wakho. And then egcineni uthi away from me devil. And wamshiya uSathane. Siyabala bazalwane. When we are faced with temptations, there is always a way of escape. Khona indlela yokubaleka. Akathi nje uNkulunkulu asibeke bese ushiya khona lapho. There is a way of escape. Mlaleleke umsindisi wakho wojabula kakhulu uma ulale laleleke laleleke umsindisi wakho wojabula kakhulu uma ulale laleleke laleleke umsindisi wakho wojabula kakhulu uma umlalela. Whenever silingwa uNkulunkulu usuka simethe ground lencomo lizulu lisuke libukile wena kuthi ngibani-ke lotamlalela ngalesi sikhathi nasi. Are you going to shame the devil and listen to God or utawehluleka? Lizulu lisuke limile. Ngiyacabanga ngesikhathi saJesu wathi bakasengathi alima ehlane. The heavens, heavenly host was looking at Jesus. Was looking at Jesus. Makasemnqobile uSathane ekulena ehlane kwaba nenhlobo ngiyacabanga ezulwini. The same thing maybe ku-Adam and Eve. uNkulunkulu wababuka ukuthi bani abatamlalela manje. And nathi namuhla God is watching. When we are faced with temptations, ngibani akangilalela? Ngibani akangilalela? Suke siniketiwe iground lekuphuva kukholwa kwethu kuJesu. Hallelujah. After the temptation, like I said last week, there is elevation. Lithi iBhayibheli ingilosi teta, hey, takhululwa ezulwini tanyathela emhlabeni. Tatophakamisa uJesu asancobile. Asancobile. Haleluya. Ngize ngikhumbula indoda lenguStefano. Njengoba sithi imoto ibhekene nayo ishaya kamatima. Yamela iqiniso. Yakhuluma emagama babe bathethelele. Yakhuluma emazwi ekunqoba lithi iBhayibheli makakhuluma kanjalo lizulu lavuleka. Oh, ngcwele wabonakala uNkulunkulu ehleli esihlalweni sakhe sebukhosi waze wafa anemfakazo. Asibheka ngibone indodana kaNkulunkulu imile ngesinene sikaNkulunkulu. The times of temptation. We need to stand and be obedient to God. Hallelujah. Lokho lokuhleli enhlitiyweni yami. Sisesemakhaya la sikhona khona. La uSathana flada ngetilimo letinhlobonhlobo. No, there is always a way of escape. uNkulunkulu always provides a way of escape. Laleleke umsindisi wakho wojabula kakhulu uma umlalela. Laleleke, Siyabonga babe logcwele. Siyabonga babe kuba nethuba lekuta phambi kwakho. Siyabonga Alfa Omega uthi wena Nkosi ulusito ngetikhatsi tenhlupheko. Babe wethu ongcwele nabathini Nkosi silibandla lakho sesivile izwi. Sesivile izwi selinemandla ekukhulula umuntu emnaphelele uNkulunkulu. Siyabonga Alfa Omega, siyabonga ukudlula uNkulunkulu nelikhona phakathi kwethu. Akwendeki usiyekelele. Father, we thank you, God. Phakama Nkosi yethu. Phakama Alfa. Ngegama likaJesu, thank you, Lord. Busisa umlaleli ekhaya. Lapha khona ngathi babhekana naye. Kodwa Nkosi Jesu, wena ukhona. Babusise ngayo Jesu Nkosi.